kitang pinagbibiyayaan kan karayan ning salud. Padagos kitang maprotehiran, dahil man maulakitan, imagamit niya to, inisusog sa kamautan kan kagurangnan. Katuwang ang tropa, dyan sa luwas, pading Jim, pading Al, pading Jomar, si And, si Luwens. Sa Manibela, si Henry De Boy Mata, technical control, the big man himself, Ramir Bunjing Tanay, our chief tech in the house. Sa newsroom, sa padagos pong pag-antabay kan mga nagbubutuang istorya, sumada lokal. Siyempre, ang pag-abang kan nagbubutuang informasyon nasyonal, internasyonal, walang lusot pag-araw man kaining oras. News Director Edwin Peralta. Nakamonitor man siyempre si News Manager Mardela sa Production Center ang Samuya pong Anghel. Si Angel Mustasa. Sa IT, sa Samuyang Broadcast, Internet, Worldwide, Netwide, Full Digital High Definition Broadcast. Ang naka-duty dyan si Arven Buda, si Richard, paminsan Suru Salida, paminsan Tandem. Ako mampuan sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Maray na hapon po sa Gabos. Dahil na magparahaloy, kasubago pa naka-standby. Dahil pa kita nagpupon, yaon na nakabandera na. Luwens, maray na hapon, go ahead. Yes, salamat abi Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa Gabos na mga parantabay. Location ka na BCGB News Tabi Sir Pio, niya on digdi sa may slaughterhouse magatabi Sir Pio na pumping station. Digdi sa puro-puro kan na Tibo River, digdi sa Barangay San Roque, Legazpi City. Na may naputod na nagkapira mga persona asing susarong individual digdi. Pinagsasabing critical ang kondisyon na biktima na bisto na si Francis Balacano, more or less 16 years old, na taga Barangay Orosite. Kumpesto tabi ni Sir Pio ni na 8 individual na kuminararigos digdi sa may Purukan Tibo River sa may dagat sa pinagaapod na Delta dahilan ta inda kun ano so nagka-iresipa nagkararigos digdi asin iyon na so nangyaring insidente. Onitabi Sir Pio si Kapitan JP Lican Barangay Orosite may kinaaraman sa siring na bagay at anganin ang maagadan tapanin na iba pang mga detalye buda mga patanid man sa mga taga Orosite may kinaaraman sa pangyayaring insidenteng ini na ikinakiktigkan na mga taga Legazpi City. Kap maray na hapon po labi kita sa DCGB. Kap, ano po ang iba pang impormasyon may kinaraman kay ni asin ano po ang patanid sa satuyang mga kababayan sa Orosite, si Pio Fernandez po sa ibong na linya. Hello Sir Pio, good afternoon po sa Gabos. Yes, Kap, kinatawan, maray na hapon. Ano po ang nangyari? Okay. Paki-backtrack ang pangyayari. Go ahead po. Okay, ini pa mga 2:30 nagkararigos yun magpararkada. Mga 8 sinda taga Orosite. Ngunyan na siyempre, nagkita sa rugmahan, nag-swimming. Pero alagad inibaga si San Roque sa may bukanan kang Tibo River baga sa dulo. Medyo patingon yan ang taob, ang dagat. So kusog na hangin and they need an estimate siguro. Muntik nang So duwa siya Maring na sa lugar sa Saro. Pero sa Saro, na-rescue rin. Hopefully na sana sa hospital. Hopefully na lingon sana ma-revive or Yes, man. So, sir, medyo okay na salbar. Salamat kitang maray talaga sa mga taga San Roque. Lalo na po sa Nyaon Digdi Expiga Ayala, mga taga San Roque sa mga sa mga fisherman na Nyaon Digdi para sira and mga tao. Medyo maray so kooperasyon. Naging magayon po so pag-identify na hanap tulos so konsenso lugar na salbaran so madali na identify kang nakuha kang AV Coast Guard. So medyo na pasalamat po kita na Saro, medyo na talaga nakuha. Saro po medyo na rescue siya pero inabot na mga almost 2 hours na 2.5 hours sa Seraro. So ito medyo po. Hello. Sige. Di ang sistema niyan tabi Kap sa 8 nag-iriba, 2 sa naso medyo napeligruhan, so saro na sa ospital
aasikaso mo niyan sana masalbar and susaro na piligruhan man ligtas na tabi and the rest anom puro man ligtas tabi kinatawan over. Pero apat yata siya, pero inuta pa, hindi ko pa na ano po maray sa info, pero basta ito po sana pa. Okay. Okay. O di sige tabi kap, salamat din marhay tabi kinatawan. Sige. Thank you po sa ano. Thank you po, Senator. Opo, Kap, saro na lang tabi. Ano tabi, Kap, ang patanid mo kay ni sa mga taga-barangay Orosite na kinaraman sa pangyayaring insidente ini? Mga more or less, mga surusulti rito ini nga nag-uruugma digdi sa dagat may kinaraman sa pangyayaring tabi ni Kap. Patanid na lang po sa mga taga-barangay Orosite. Siguro papatanid pa mga magurang siguro. Medyo mga haki. Kaya rin, later para siguro luwas sa atin ng mga panahon. Medyo delikado lalo na sa atin ng mga kailangan sa lugar na yun. Medyo delikado. So, ingat-ingat na lang po. Opo, salamat po. So yan tabi sa Piyos, si Kapitan GPD, nagdigdimis mo sa nasambitan ng lugar, taanas sa barangay Orosite. So, mga nagka-derespido hindi sa nasambitan ng lugar. Ulit tabi, Sir Pio, si ex-kagawad Ernesto Ayala, sa ini sa mga nakaisi na pangyayari digdi sa nasambitan ng lugar. Talagang pinagtiripunan ni Nika na mga tao dito. Ex-kagawad maray na hapon tabi, sabi kita sa DCGB, kagawad, ano po saro pang mga iba pang detalye pa kinaraman tabi sa pangyayaring ini? Hello, good afternoon Tabi Pia, si ex-kagawad Ayala po ini. Go ahead tabi sir, ano na sitwasyon? Bali, ang nangyari nga ni Digdiong incident, Tabi Pio, ito ngayon nasambitan na sa bago ni Lawrence, itong nabutod. Maringanit, at the time ka to, nyaw na ko duman nagturutambay sa may tambayan, may nagdulok sa kuyang duwang teenager. Hello? Sige po, nagdadangog tabi kami kagawad. Sige. Ngunyan, maringanit, digdi sa lugar may kwan baga digdi, ugwang Coast Guard na nakadetail sa parola, tulos na inibanan ko man sa duwang teenager na nagdulog sa kuya, pig-inform ko sa Coast Guard duman sa may parola na ugwang nabutod na sarong lalaki. Ngunyan, maringanit, tulos-tulos man na tinibag so pakiuron to na maapudan so Coast Guard as in Navy. Yung ano yan, salamat kata sa Coast Guard as in Navy kasi tulos-tulos man po sinda nag-response kang pangapudan midigdis na ining incident ini. Di susaro, pigapod mo ba kasubago actually, ang istorya nga niya o nakibipen na maganakuan. So kung ini so saro, ligtas naman tabi sa hospital o pigre-revive patabi? Iyo tabi Pio, dinara ko sa hospital, dahil ko lang na monitor kung sa ina hospital ito dadarahon. Okay, di ano yan, so iba na kasarawin niya sa grupo, ligtas naman tabi, over? Iyo tabi Pio, bali nga ni walo dasin da nagiribanan, maringani ta so saro ko tang mabubutod, natawan ki salbabida kaya na-rescue tong saro na to. Supposed to be ko duwa so malulunod. Iyo, di duwa so napipiligruhan, so saro na sa hospital, saro kaligtas, so remaining na anom, puro ito ligtas tabi, over? Iyo po. Tawalo po dasin na nagiribanan. Opo, sige. Iyo Iyo mas po. natabi kagawad, ang lugar na yan tabi, diyan baga sa may bukana ta haloy man ako diyan nagpara-standby kay itong mga panahon yan na bukana Ayo. diyan. Delinquente yan tabi kagawad. Ay iyo talaga Pio, dakul na po digdi talaga ang nadidiskuido na nagkapiran persona na digdi tabi ang nabutod talaga. Ta ini garo ini bubon biglang minabugsok. Nyan. Na kung medyo talaga dahil katataw maglangoy, Oho. talaga madidiskuido ka talaga. Ang abutan mo talaga, bigla ka mga nervyos, mabubutod ka talaga. Oho, ita haloy ako diyan kay kan mga panahon diyan pa nag-star sa ratio bading floor baga. Iyo po. Yan. Barkadaon ko baga to si O Chobadi. yan, pag
nagpapasiring kami diyan, pituturo sa mo, kantil nga yan dyan, day kamo diyan. O, sige. O di yung masanatabi kagawad. Yung tabi Pio, salamat man po sa tabang sendong istasyon. Nakasubagoy na po lang kumang si Henry Opo. na sabi ko pakisoyo na mapudan so kang Coast Guard. Opo. Maray nga ni tulos-tulos man po nag-response so Coast Guard as in Navy. Kaya na-rescue tulos so biktima tabi. Okay. Thank you so much kagawad. Salamat. Tabi Pio, salamat tulo man tabi sa indong sa mo as in sa indong istasyon tabi as in kay Lawrence tabi. Salamat, sir. So, yan tabi, Sir Pio, si ex-Gawad Ernesto Ayala. Oni tabi, Sir Pio, sa mga nag-rescue, si Sir na Elmer na Malaga, bigdikan na Barangay San Roque. At mahapot na kung ano so naging sitwasyon ka na mga biktima kan sinda nag-kondusyon din na pagre-rescue. Bigdi sa Ano pa nasambitan Luwens ang anggulo kan istorya? Ano pa ang kukuhaon ta dyan? So ano tabi Sir Pio kung gura no ka delikado ining lugar and kung ano ano niya man may kinaraman sa nasambitan ng bagay. Sir Elmer maray na hapon tabi. Maapot lang tabi sir kung kumusta so kamugtakan ka na Dahil giraray Luwens, tayo gwapagayon nin dagdag na impormasyon na dai panyato na kukuha. Tulo na Tabi, sir. Go ahead, Luwens. Roger tabi Sir Pio. Sir tabi kan pag-rescue tabi nindo and ano po gura ano po ka delikado an ukol man digdi sa tuyang kinabubugtakan tabi. Diyos maray na hapon po. Bali, medyo delikado po digis may sa parte sa Samuyat. Ang pwede sa Samuyat ang darag sa ang kaya ababaw tapos biglang palos po, biglang rarom. Malumoy ang daga kay rarom na buda. Makusog digi kay ang sulog. Kaya medyo madali digi ang nagtararig kumisan nga ni pag may mga dayo digdi tig tatarman ning day na magpara pasiring sa medyo lawod-lawod ta biglang bugso kaya yan na kargosan digdi sa ano. Kaya magayong kaya lang kaya para sa inutang kaya talaga biglang bugsok siyang biglang rarom. Oo, so biktima tabi sir, sa inatabi na kuha. Medyo niya na po siya sa pimirong tig-akod pimirong palos. So pimirong bugsok ng talagang medyo ararom na mga 7 lupa na yan, 7 o 8 lupa, medyo ararom na kaya. Kaya kasubago pigbalo ko man na ma-rescue me, kakaiba ko man sarong parasira man, sa nagsira kami, medyo dami na siya naabutan. Tapos susaro lang, ang medyo okay, tapos susaro nakagilid siya, itong na pagilid me. Susaro ang medyo dami na susaro kaya dami na naabutan na magluwas-luwas lamang sa kamot niya o sa payo niya, dami na siya naabutan kaya pagbuso ko man, binuso ko man, at least lamang niya ako, pailin ko pa na ma-rescue me pa. Dahil ko naman kinakaya, medyo ararom na kaya. Pre-dive na kaya. Dahil ko naman, masulog na. Makusog-kusog sa ukol. Nasubago. Okay, salamat tabi sir. So, yung man sir tabi, salamat po. So, yan tabi Sir Pio si Sir na Elmer na Malaga sa mga nag-rescue. May kinaraman sa nasabitan ng insidente digdi sa tuyang kinamumugtatan. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya hali digdi sa Barangay San Roque. Ako po si Luwens Burse Barcela. Doro-diretso kita kan mga istorya sa luwas. Nasa linya man si Kumpadreng Al. Padingal, marhay na hapon. Go ahead na. Yes, maray na po padakulon ang produksyon kan mga pananom pati gulayon. Yan ang mensahe na bigatawan doon ni Gobernador Alpances Pizarra sa padagos siyang pagbisita sa iba-ibang mga okasyon, mga barangay may relasyon sa padagos na paglangkaw niyan kan presyo ng mga panginot na barakalon. Sigon sa gobernador ngunyan na talagang sige ang langkaw kan presyo man din mga produktong petrolyo, siguradong may epekto talaga sa presyo man kan mga panginot na barakalon. Kaya bilang depensa kani dapat pakusugon ang produksyon kan mga pananom maski backyard gardening para dahil na magparabarakal sa saod. Yan ang rason ko nata sa pagbisita kan gobernador sa iba-ibang mga barangay. Yan ang perming bigasabi niya na karibanan permi man
ang mga taga-provincial agriculture's office para magtaonin mga pananuman, mga pisog na pwedeng mapakinabangan kan mga yaon sa barangay pangapunang kan gobernador na magirigo sa na magtanom para di masyado mamatian ang paglangkaw ng presyo kan mga panginot na barakalon. Yan pa na impormasyong batigli sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa istorya dyan sa luwas. Sige po, tabi yan, condolence sa familia Fontanilla. Na maaram na po, so amigo niya to, Tata Bonjing, si Sir Dick Fontanilla. Haloy na amigo niya to yan. Disdi pa kang mga panahon, Napolcom days ni Sir Dick Fontanilla. Talagang very close yan sa tuya sa DCGB. As an institution and as a personal friend, sabi parang cardiac arrest daw yung kausa kan pagkakagadan ni Sir Dick Fontanilla diyan sa BRTTH, ha? So matibay ini si Sir Dick na Fontanilla Bonjing, minadeliver nin speech pag-speaker ini sa seminars manungod sa peace and order sa mga drugs. Very eloquent ini, lalong-lalo na kung an audience baga Bonjing pag igwang mga seminar pag abot ning mga alas 12 ning udto pagkapangudto, dapat an ibugtak mong speaker si Sir Dick Fontanilla. Buhay ang audience, daylam gad mapipirot. Yao na ang pag-infuse niya kan konsuelo na katakuduman sa tema na sa iyang pinagdidiskutir. Yan, during the Napolcom days, tabi Crime Prevention Week, yao niya na permi si Sir Dick Fontanilla, and or other activities po kan National Police Commission Bicol. Yaon si Sir Dick sa pag-informar sa tao. And kapag-retire niya, kinuha siya dyan sa city government, sa City Anti-Drug Abuse Council sa Kadak. Kay riba na Boss Art Usia, Tata Bonjing. So yan, Sir Dick na Fontanilla, thank you so much sa serbisyo mo sa komunidad and for being a good friend kan DCGB as an station and as a personal friend. Rest well, tabi, Sir Dick dyan sa tuyang kagurangnan, tabi, Sir Dick na Fontanilla. Hali man yan sa DCGB, condolence, tabi, pati na po sa Indo Manalingkod, sa tropa, kan Bicol Target, sa Gabo sa Muya Digdi, condolence po sa pamilya ni Sir Dick Fontanilla. Oras Pilipinas, it's 4:32. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Palaging napapagod na solusyonan sa Doc F Mixed and Herbal Coffee ng Doc Alternatibo, herbal at natural. Bali yung ginagamit ko ngayon ay yung Nextin Coffee. Yung Nextin Coffee, simula nang gumamit ako, malaki yung ginagawa ng katawan ko. Palagi akong malakas kahit maghapon akong kakatrabaho. Kasi nung simula na yung hindi pa ako na gumagamit, parang palagi akong pagod. Nextin Coffee lang ang ginagamit ko. Ako po si Jan Marmalete na Katsilan sa Rosagon ay 36 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternatibo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixed and Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixed and Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. alternativoshop.com. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Thank you so much, Bunjing. Diretso kan programa Buda mga istorya and what's happening man. Good afternoon.
Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta para gusto na pigpapakusog mo niya kan City Veterinary Office sa Syudad kan Legazpi nasa indang programa may kinaraman sa ring Organic System and Alternative Livelihood. Iniana, sinabi mo niya na sa DCGP News ni City Veterinary Officer Emmanuel Estepona kung saan padagusin na naglilibot sa mga barangay dito sa Syudad kan Legazpi lalo na ang mga nasa area kung sa iniguanin na pwedeng lugar na pag-atamanan kan mga range chicken. Sigun sa iya, padagos ang sa indang chicken dispersal program dahilan sa igwaman in fundong ibinabaan na Department of Agriculture Bicol asun man sa pagi ni Yusek Ernesto Gonzalez may kinaaraman sa bagay nini. Nagtutuwala si Estepona na padiit-diit ng nagbebenefisyar ang mga paraoma asin para ataman kan mga range chicken sa syudad may kinaaraman sa siring na bagay. Apera kayan naglalauman na City Veterinary Office na makakatabang ini makusa na sa lado kan agrikultura kan syudad kundi pati naman sa ekonomiya kan syudad kan Legazpi. Yan tabi sa piyo ang mga impormasyon ang Sigalero, DCGB. Salamat man an sa istorya diyan sa luwas. May fresko pa kitang informasyon na naresibi giraray hali dyan sa Catanduanes. Manunungod iniduman sa pinagreporta sa programa na Raands na o kaya na Angel na Mustaza itong inambush baga na operatibas kan Philippine National Police kan San Miguel Municipal Police Station sa Catanduanes. Ang latest is uni po sa mga pagngaran hali ini sa tuyang mga sources within the group dyan tabi sa Catanduanes buda di sa tuya sa rehiyon ang nakasagupa sa Tabunjing kaining mga intel operatives na nagkukondukta nin anti-illegal activities operations buda ma-serve ning warrant of arrest sa mga most wanted personality sa area. Ara mo kumpira nakasakuba tatabunjing 30 fully armed na mga CTGs basado ni sa satuyang mga sources diyan sa Philippine National Police. Yugon man 30 ha. Duman sa San Miguel, Catanduanes, Barangay Tukaw. Remote area na daw yan na marhay. Ngunyan, during the encounter, mga alas 10 pasado, poco mas menos, alas 10 arog kayan. So sa tuyang report kasubago, saruan gadan. Sa latest na ipinaabot sa satuya sa sources, 2 palan na bunjing ang KIA, Kilo India Alpha, killed in action. Yan, ang sabi digdi, armed encounter with the CTG, more or less 30. Ang info received, sa mga itong sa mga sources man yato dyan sa laog, ang infong nakaabot sa inda, kill in action ining si Police Staff Master Sergeant John Teston, siyang Intel PNCO kan San Miguel MPS. Tapos info received mantabi daw is saro pang kill in action Police Staff Sergeant George Talan, operatiba man kan San Miguel Municipal Police Station. Then ini po na mga masunod puro ini missing basado sa informasyon na naresibi man dyan sa satuyang mga sources. Police Corporal Lito Sadueste kan San Miguel MPS, Police Corporal Jonathan Colinares, 1st Provincial Mobile Force Company, puro ini missing. Patrolman Joshua Pastor Pide, First Provincial Mobile Force Company, missing. Patrolman John Julius Comendador, Intelman kan First Provincial Mobile Force, and info received
missing. Puro yan po mga info received duman sa mga report na nahuhugot man niya to tabi. So yan, na matindi. Igwa pa nga ni na istorya na nagbutwa na bangkay daw saro sa mga bangkay. Parang kinarga pa yata sa motor. Nagkalibot pa sa barangay kung sa indinara da ita sabot tabi. Ha? So yan po dyan sa Catanduanes ang latest kaan. Okay. Sana po matindi yan tatabunjing na pangyari naman mga missing. Usko. This will again occupy the headlines region-wide and makakalusot pa ini sa national tabi. Bueno, igwan na lang kita ni 17 minutos bago magabot ang alas 5 nin pagkahapon. Aber daw tabi, yaong kamo dyan nagdadarangog, mapulso kita. Kung gusto nindong ipadagos ta so istorya kasubago sa oong nasyonal, yan, mahagad kita ning pulso naman. If you are interested pa po, duman sa istorya nasyonal, kung ipadagos ta tabi, gusto nindo. Yan, primero maaraman ta kung igwang nagdadangog pa dyan sa to, na nagdiretso. Ikaduwa, kung gusto nindo ipadagos pa, duman naman giraray sa aga sa tingog. Yan. Ini palang tabi, no? So, latest tabi, no? As of 4:15 p.m., ang unconfirmed sa ng kill in action, ining si John D. Teston. Yan. So, saro, safe. Yan. So, ini pang latest ining si Police Staff Sergeant George Talan, interoperative, na enot nang naresibi sabi kill in action, ini po palang safe na tabi. Safe. Yan. So, yan po safe po tabi. So saro sana itong sa retrieval operation, ining si John D. Teston sana ang was killed in action, and the rest of the operating was safe and under custody na of the QRT team. Yan. Okay, so sige po. So iba safe na tabi. So mga missing and saro sana ang nagadan. Yan po, tabi So mga initial na informasyon, 2 ang nagadan, saro sana pala na Yan, okay. So nakurihira na po yan. Tabi, dyan sa Catanduanes, ining informasyon. Ito sanang si Teston, ang kill in action. The rest, safe, tabi. And nasa kustodiya na, quick reaction team. Yan. The rest of the operating was safe and under the custody of the QRT team. Yan, tabi. So yan ang fresh, latest, tabi Nagkaigo ni panibagong informasyon. Saro sana talaga man ang kill in action, itong si John D. Teston and so iba, buruhay tabi. Safe and under the custody na quick reaction team. Sige, yan text na kamo tabi. 0961-759-0888 sa Smart, 0926-0156-020 sa Globe. Kung gusto nindo tabi na magpadagos kita mag-oro istorya ano pangyari sa lado nasyonal, lalo na ining sumainit na istorya sa Commission on Elections, expect nindo ang mga masunod na headlines kaan. Comelec, hinamo na mag-resign, gabos! Iyon at maniwala ka mo, iyon na naman ang headline. Basa ta na yan masunod ka, Comelec resign. Iyon na, ABS, GMA, ENC, ano pa. Iyon na yan ang marburutwa, tabi. Okay, sige. Tabi, Opo, yan. Sige, opo, tabi. Sige, sir. Salamat po. So, itabihan duman sa Catanduanes, saro lang talaga ang kill in action, itong si Teston. Sige, tabi. Si Teston lang po ang gadan, Si Teston po. So, iba, puro ito safe, tabi. So, yan po Yan po yan po mga verified sources niya to yan. Basta, saro lang ang killed in action o tronta, saro sana ang killed in action. So nagbutong informasyon na sabi na kwanta na ito na controverta na kumbaga na salidahan ta na ito, nahali ta na ito, bako po itong positive na resulta ito, kundi saro sana ang killed in action. Ining si Police Officer Teston.
Sige, tabi. Yan. To make it clear, tabi. To make it clear. And, uniyo, may mga pictures na nga ni kita kan. So, mga na-retrieve, na safety man. The rest was all nasa safe po na lugar. Saro sana talagang kill in action, ha? O di tatabunjing. Wala na. O, diretso na tabi. Sige din po. Text daw tabi ka mo kung gusto nindo. Uy, shh, uy. Ay, nag-text. Uy, shh. Ano, naharay na ka mo? Haray na ka mo. Uy, shh, uy. Haray na ka mo. Ay, nabagang nagdarangag sa to. Kasuwapon kadakol. Ngunyan uda. Subago kadakol, ngunyan uda. Nata da. Ano, gusto nindo diretso giraray sa istorya? Uda ay na. Sa tingog kan banoa na sa nagayon. Okay. Uday na atahain baya kamo. Shh. Hain kamo tabi. Mga paraan tabay na padaba. Saan ba kayo ngayon? Si Teresita Jacobo nagdadangog. Buda si Bingya Magizi. Si Resnov Mazon watching. Ray na hapon. Migong King marhay na hapon tabi sa imo. Anion pada si Migong King. Amigong King, good afternoon. Yan. Opo, bakit ano ito? Sandali. May nag-upload sa tuya. May tumatawag. Ano? Hello, good afternoon. Hello, good afternoon po, Sir Pio. Nagdadangog po kami, maski dai nagpaparamdam. Nahiling mo Araw-araw. na. Salamat. Morning, afternoon po. Pagbukas ng DCGB po ito naka-fix na ang radio transistor. Very good. DCGB. Very good. Salamat. Dito po kami sa Binitayan, Malilipo. Sige, salamat po marami. Okay. Ingat po Sige, kamo. Salamat. Sige po, salamat, Sir Pio. Salamat. Opo, yagun mo ang Binitayan ng Malilipot. Opo, baka tuga na naman ang kaya, Sir Pio. Dahil po. Adi, sige tabi arog ka ini. Paunran tayo ng mga paradangog niya to. Manayaom pa, natatada Nahiling ko, so medyo mabibitin-bitin kaya sa oras eh. Sa aga na sa nagayod, sa tingog kan banoan na sana. Ano po? Nganing may series kita tabi Migong King. Nakamonitor siya talaga. The best, Migong King. Arog kayo ni, nahiling ko po pagkurokagrat baga ni Commissioner Guanzon duman sa may simbahan. Kumilik Commissioner Guanzon, sa inito sa Manila Cathedral ba yun? Na duman, the way it seems sa iyang reaksyon, nagluwas sa iyang political inclination na siya po dagit kay Bongbong Marcos. If you will glean and if you will analyze sa iyang body language, buda so pagtaram niya mismo bagaduman, you can glean na igwang political inclination siya na dagit siya kay Bongbong Marcos. Inda ko sa natabi kung iyo man sa indong na reparo. So, nga panimbagan niya duman sa kahaputan kan mga nasa prensa, pag-iriba sa hanap buhay sa media, mantang nagkurukagrat siya duman sa hampangan baga kang Manila Cathedral ba yun? Pinag-agyat niya sa mga commissioners, mag-resign nga yata, nakakahiya na! Okay. Aram nindo, sa tuya, buda sa ibang mga nakakahuron ta, this goes beyond duman sa kaso na nakasaangat sa COMELEC sa First Division. Kung sa duman sa First Division, yaon si Commissioner Rowena Guanzon na ma-retire na nga ni ngunyan. Sa kuna sa nang matanga taod-taod na banggi. Siya naka-assign siya duman sa First Division, duman naka-assign so kaso na tigahagad bagang diskwalipikaron si Bongbong Marcos sa iyang kandidatura pagka-presidente. Ngunyan, di madali na bagang magluwas so desisyon. Okay? Sa internal rules kan COMELEC, be it unbank or sa division, taigwaning mga duro division yan na kaso.
Pira ang miyembro kan COMELEC, saan bank, pira ayan, dakol iyan, basta kada division, iguaning tulong miyembro. Okay. Duman ka sa angat so kaso ni Bongbong Marcos, so disqualification na pipahali baga so sa listahan pagka-presidente, pipa-disqualifyar so sa iyang kandidatura, may mga grounds kung ano-ano, so mga sa income tax return, dahil na kita mahururong ka iyan. Basta duman ito nakasaangat. Yaon si Commissioner Guanzon, duman nakadestino man sa First Division. Ang N-Bank so kabilugan. Ang N-Bank so kabilugan. First Division pa sa nangana ini. Yaon si Commissioner Guanzon, buda, dua pang kairiba niya, subalit tulusinda. Ngunyan, dyan sa rules kang COMELEC, pag igwa ng desisyon na nahaman, manungod sa sarong kaso, na pigdadangog ninda, say for instance, ining kibongbong na Marcos, iyang palan sa indang internal rules, naghuhururon ang mga commissioners. Itong sunatukahan na magdagong kan kaso, naghuhururon yan. Ika po, anong desisyon mo? Ika man, anong desisyon mo? Ta ako uni man ang desisyon ko. Naghuhururon sinda. Sa internal rules, iyon ang procedure. Nagkakaararaman na sinda kan sa indang kanya-kanyang desisyon. Ta naghururon nga ni. Now, sa paghururon, di siyempre, dyan sa tulong iyan, permi dyan na igwaning mayoriya, igwaning minoriya. Pag sinabitang mayoriya, pareho so desisyon nindang dua, manungod sa sarong kaso, susaro, bako. Yan. In which case, digdi naglalataw sa mga pangyayari, sa pahayag ni Guanzon, siya mismo nagkukonfirmar na sa mga pahayag niya na mababasa ta, na siya nagboto na i-disqualify si Marcos. Yan, okay. Ta naghururon sinda. Sa paghururonaan, mapili sinda kung si sayan magiging ponensya. Sumasurat, masumada kan kaso, asin magibukan desisyon. O ika nga yata, kamong duwa, tako mo arog kayo ng desisyon nido, pareho kamo, mapasumitir ako. Tayon ang desisyon, collegial body, mapasumitir ako. Pero sa indong duwa, mapili sutulo kung si sayan mapasuraton kan desisyon. Yan. Kunya, nagluluwas na naghururo na ta, siyempre, iyon suda sa batas, sa na procedure, nagluluwas na igwa ng desisyon. Na nagluluwas, si Commissioner Guanzon sana ang nagpabor na i-disqualify si Marcos, sudua pabor na day ipag-disqualifyar si Marcos. Iyon ang nagluluwas ngunyan sa sitwasyon. Tas siya baga nagaparataram Ngunyan, ang problema, taday pa nakakaluwas o desisyon. Ininuta na ni Guanzon. Nag-leak na siya. Siya na ang nagtaram. So ano po ang mangyayari? Kanaaraman niya na siya sana pabor na disqualify si Marcos. Sudua, nagluluwas na pabor. Ininutan niya na sigon sa rules, day dapat pigigibo yan. Day dapat pigigibo yan, dapat halaton na sa komisyon ang magluwas kan informasyon, kan desisyon, tasagrado yan. So anon efekto? Kan pagtaram ni Guanzon na kaaloy-haloy nga ang iluwas na tarita na ipagluwas ang desisyon, igwa ngayon ni nag-i-influensya, igwa nag-pressure. Ano po ang resulta? Araw kain ang resulta. So tawo, napatubod na o kaya kumbaga, nakatanom na siya sa isip kan tawo na ining desisyon na maluwas, halimbawa, pabor sa pagpadagos kan kandidatura ni Marcos, na ining desisyon na maluwas, bako na credible. Ininutan niya na sa tawo, nagtanom na siya nin pagdududa sa magiging desisyon kan COMELEC First Division. Which is wrong. Pag nagluwas ang desisyon kan COMELEC, so kredibilidad kan desisyon na ito, dahil natutubudan kan tao. Mapagal iyan. Paano na sa natabi? So, sanctity kan institusyon. Malay mo kung dahil man talaga ni nag-impluensya baga. Malay mo kung so desisyon kan First Division is truthful, legal, reasonable. Malay mo kung dahil man talaga ni nag-influensya. Kung dahil man ni nag-pressure,
sa paglataw ng ito ni Guanzon, sa kata-kata niyang ito, tinanom niya na sa isip kan tao na ang desisyon na maluwas, questionable. So tiwala kan tao sa desisyon, mawawara na. Now, ang hiling kay ni kan iba, this goes beyond. Sobra pa ini duman sana sa first division. Ang i-atake na kan iba, ang sabi kan iba, ang reading ninda, ang piga-atake na ngaya ka ini is not only ining so first division, but the credibility of the entirety kan Comelec. So kredibilidad na kan kabilugan kan Comelec, nata ngaya. The way it seems ngaya, so mga panimbagan ni Commissioner Guanzon, garo ngaya may inclination siya against Bongbong Marcos. Now, with this ngaya, ang piga-atake na, so kredibilidad kan Comelec na tibaad sa mga mabot na daw, magrampahog na ang tiwala kan tao sa Comelec, making the upcoming elections not credible anymore. Tananata ngaya, siguro baka nahilingan nila na so si Bongbong Marcos, sige alintutukan ratings. Bako? So dayta ngaya sabot, baka arong ngaya kaan an sa indang katuyuhan. Bata nagkakapirang bulan na sa nabaga, haranin ng eleksyon. Ang piga-atake ngaya kay ni bako sa nang sa first division, but the entirety of the credibility of the Comelec. Yan. Kaya maging kitang maikmat, tatibaan nga pita panahon, magpararampahog ang tiwala kan tao sa Comelec, masunod nga ka ng mga headline, Comelec resign, iyon na yan. Iyon na naman nga yan. Which makes nga na so upcoming elections, pinagkukondisyon sa isip kan tao na ang maabot na eleksyon questionable. Sige nga alintutukan ratings ni Marcos, habo nga nila makatukaw si Marcos. Iyo man ang reading kan iba. Inda ko sa natabi that remains to be seen. Someone siguro or a group is orchestrating these events na dai tasabot kung igaw mananggad or dai. Magikita pong maikmat sa mga pangyari. Salamat po kan sa inyong pagkantabay. Amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa indong kadamay. Ang health tip na ini, hatod sa indo.